Aji ami khan Global Window khan Chakia village te ahi kena ase. Ena kurina bishi mon dukh laga khabar ekta apni khan ke ani di ase. Kali 8th of October, Elika Zimomi koi kena 25 sal ekla ase. Tai ama bacha bukha, tai labor pain hoi kena tai ke nearest hospital, civil hospital te loi jaise. Loi jai kena huna laga hisab te toh doctors khan bi thaka nai koise, aro nurses ekla para sai di kena tai aji morning 3 baji nishina te tai laga mot hoi jaise koi kena huni paise. Tai ekla nohoi kena tai la bacha bi tai la jan jai jaise koi kena ami khan huni pa ase. Etu karne aji ami khan ite ahi kena ase. Etu la detail khabar tahan laga family members la te alop huda hudi kuri sabo. Acha, mohan Sunday din te moi la maiki ke admit kuribole ja tu mohan around 11 AM pra ulaise aro hospital puncha tu 12:35 pra punchise aro mohan ward te admit kurina rakhise. To etu ase first tu, tai ena taila pain naulao tak tu laboratory room te luina jabole naparo hoise nurses khan pra aro tahan ni time to time aina sai di thakise. Sai di thakina around 1 AM morning Monday din te tai ke laboratory te admit kurise. Ena kurina tai, like, pain tu ahi ase tai na, pain tu ahi ase, to sister khan bi sai di ase. To tahan, like, ini hat tu ini usai na tahan check kure na. To ena kurina tahan mohan ke koa ase, bacha tu ola ase na. Aro ama ke ini, like, taila strain tu diu koa ase. To ama tu ini taila strain tu di ase. To di ase aro olop boina, aro olop boi thakibo, ena kurina aro ama tu pain ahibo, ena kurina strain dibi koa ase. To ini three, four times ena happen hoina, nurses khan tu ini bacha tu ahi ase, ahi ase hoise. To thik around 3:25 AM Monday te taila breath tu khotom hoise ama la. Ama la breath khotom hoa tu, ama la breath khotom hoina, doctor ke mata tu, doctor tu late aise. Late aina, etu ama la saas tu khotom hoise. Ama la saas tu khotom hoile bi to bacha tu ase to. To nurse khan bi hoile sai dibo lage, nohole bi doctors khan bi sai dibo lage to. Hoile doctors khan bi etu bi sai dia nai. Aro after 1 an hour piche te bacha tu olaise. Taila death certificate etu ase 3:25 AM te. Na, taila death certificate tu 3:25 AM ase. Hoile bi bacha ola tu 5 piche te olaise. Etu bi bacha tu zinda thakise. Etu tu proof ase mohan te na. To etu ase. Doctor ekbar bi visit kura nai. Nurse khan thaka bi etu bi tahan aina check tu nakore. Mohan nijor jaina matibo lage. Sister ena ase ekbar aina sai dibi na. Tahan nijor voluntarily aina nasai. Etu ki bi dia nai tahan. Tahan tu koi ase tahan tu thik ase sob na. Taila position khan bi thik ase pai jabo. Etu koi thaki na last te mohan reason tu hudisile mohan bi etu kobole napare na. All of sudden ase koi. To etu eku reason nai. Tahan bi etu specific reason ekta tu mohan ke dibo lage na at least. Tai etia 25 running jai thakise. Sabi etu moi la maiki aro ini bacha tai jun pass hoi ja tu etu ki jane Isor la program hobole pare. Hoile mohan doctors nohole nurses khan ke blame kura nohoi. Hoile at least tahan ini aina sai dise na. Like during day times khan te doctor aina visit kuri dise. Nohole tai laboratory room te tai admit hoina thaka time te doctor bi aina sai dile bhal thakise. Aro nurses khan pra sai thaka khan bi, tahan bi koa ase three, four times chuina koa ase, pai jabo, pai jabo koina strain dali bi koa ase. Aro last te tu ena kurina taila saas tu khotom hoi jaise. To tahan choi thaka time te tahan nurse ase, tahan sa ase, tahan janibo lage to. Mohan tu ini patient ke sabole aha ase to, kinya ase na. To nurses khan tu kobo lage to, etu normal tu kuribole naparo, operation hole jabo lage, ena bi kobo lage to. Hoile tahan etu bi koi dia nai, khali normal e pabo, pabo koina last te ena kurina taila breath tu khotom hoise ama la. Aro moi ekta ini ekta message ena dibole mon thaka tu, etu district hospital ase, etu government hospital ase, to nathaka manu bi, thaka manu bi ini government hospital koile tu sob manu jai. Hoile bi tate jaise koile tu mohan ki pabole, private hospital te kinya facilities pai, etu napai government hospital te. Aro etu aji moi etu kobole mon thaka tu, aji moi la maiki aro bacha murise na, nohole bi coming futures te tu alag manu muribole pare chance ase. To doctor aro nurse khan ke kobole mon thaka tu, apni khan bhal pra ini sai dise koile tu, at least try kuri dise koile tu, alag manu khan la life bi chance save hobole chances ase. To etu message he convey kuribole mon ase. To viewers khan, apni khan ke janai dishe, aji laga apsos ghatna hua to, tai laga husband para bi ami khan ke detail jankari di dishe, aro tahan laga family para ami khan ke mata to, tahan etu doctors nohoile to etu nurses khan ke pinpoint kura nohoi, blame kura nohoi, hoile bi tahan message ekta dibole mon jai. Etu message tu ki ase koile tu, juntu maiki aro bacha aji laga incident te muri jaise, etu laga incident tu aro future te eneka nahobole karne, tahan doctors aro nurses khan ke janai dibole mon ase ki, tahan laga kam tu manu khan ke bachabole karne ase, tahan ke second to God bhabi kena, mohan bimar hoile bi, mohan ki ki hoile bi tahan la te ahe. Etu karne tahan ke iman trust kuri kena, nohoile tu iman lean kuri kena, iman vishwas thaki kena aha tu tahan bi tahan laga kam tu bhal para sai dile, bhal para kuri dile tu tahan bi future te eneka laga incident tu aro nahobo koi kena, etu laga vishwas ase koi kena ami khan ke janaise. Etia karne imane ase. Moi ase Mathingchon Keishing with my video journalist Arimong. For more news and updates, keep watching Global Window.